Sob manu ke salam aro notun video te welcome kuri ase. To bishi din piche te he video banabole time pai ase. To aji laga video to hoile moikhan PMI etu laga olop janibo. To etu apni khan sob prai to huni na bi thakibo PMI to, aro jani thakibo PMI to ki ase aro etu kinaka calculate kuri kena kinaka olabo etu apni khan bi jani thakibo pare. Aro to aro etu ajikali to bishi easy ekta ase etu. Phone te jai kena Play Store te bishi ase PMI laga apps to na. Aro to aro phone bitor te calculator te bi ase PMI to. To ini tate pra moikhan ekdam easy pra olabo pare na. To etu PMI to etu bishi dangor kam bi nohoi na. Etu apni pra ek bar janise koile to etu lifetime karne he naparibo etu. Aro to aro etu lifetime karne bi bishi kam bi ahe na. Aro apni pra kun kun laga hoile bi PMI to janise koile to apni eni kobo paribo etu manu fit ase, unfit ase. Na etu eni apni kobo paribo na. To PMI etu ki ase koile to etu body mass index na, matlab body, moikhan la body te weight mass na, etu la index, body mass index, etu ke koi PMI na. To etu PMI to kiman tak hobo lage na, kiman tak thakibo lage koile to etu bi ekta range thake, etu bi parameter thake na. Iman tak thakile he etu fit ase, etu bi range thake na. To 25 laga niche te thakile he apni fit ase ena koi de na. To thik ase, 25 laga niche te ase, moi fit ase. To 25 laga opor te jaise koile to kinaka na? To etu to risk ase na, high risk ase. Matlab apni 26, 7, 8, 9 tak jaise koile to etu apni mosto hoi ase na, mosto ase, overweight ase na, high risk ase ena hoi jai. Aro 30 para over jaise koile to etu obesity hoi jabo na, ena ase. Aro to aro etu 18 laga niche te jaise koile to etu apni komzor ase na, patla ase, underweight ase na, khabo lagibo na, enaka. To moi janise etia BMI to na 18 para loi kena 25 tak to normal ase, bhal ase na. Aro below 18 la niche to underweight hoi jabo na, komzor ase, patla ase. To aro to aro 25 para opor ro, 25 para opor 6, 7, 30 tak to etu overweight te ahi jabo na, mosto ase apni. Aro to 30 la opor jaise koile to etu to apni obesity te hoi jabo na, enaka ase. To kunuba to bhabi thakibo etu apni, moi to moi laga BMI to 27 ase, 28 ase, hoile bi moi to eku risk nai, thik thak hi ase, bemar semar eku nai, ena bi bhabi thakibo na, ena nohoi. Etu risk ase na. Apni laga kotha kotha apni laga etia BMI to etia 26 ase, 27 ase na. To etu apni tate aro kha loa te control nai na, exercise nai koile to etu aro bishi bishi hoi jabo to na. To ketia BMI to bishi hobo, apni ketia gao dangor hobo, to BMI to automatically uthi jabo to na. To apni high risk hoi jabo etu na. Hypertension hobo pare na, heart related bemar bi hobo na, kisim kisim hobo. Aro to aro diabetes develop bi hobo pare na, enaka ase risk to de. Aro etu below 18, matlab ene 20 para loi lebi, 20 la niche te ase koile to apni bishi komzor hoise na, bitor para suki ase na, khabo lagibo tight, hoi na nohoi? Apni bishi weakness hobo na, chakkar ahi jabo, gao sob joint joint sob bikabo, hoi na nohoi? Memory loss hobo, aro to aro ki kobo, khun laga kami bi ahibo, hoi na nohoi? Anemia hobo, enaka kisim kisim alag alag hobo de. To moikhan jani loishe etu BMI to ki ase aro kiman tak thakibo lage na, kiman tak te kiman tak la range to bhal ase, ena etu moikhan jani loishe. To etia etu kinaka calculate kuribo lage, BMI to kinaka janibo? To etu bishi asan ase, koa nishina etu Play Store te jabi, BMI laga apps bishi ase, tate para moikhan sabo pare, download kurina na, nijor laga weight, height, age khali lene tak dekhai dibo, apni la BMI iman ase. Aro to aro calculator te bi jai kena moikhan calculator bitor te BMI ase, tate para bi ni olabo paribo na. Hoile bi aro moikhan nijor para kinaka BMI to nijor laga to olabo na, calculate kuribo. Hoile to etu moikhan laga weight divided by height kurile to ini tate olai jabo BMI. To etia moi dekhai dibo, moi laga kurina dekhai dibo de. To moi laga weight to ase 58 na. To 58 kg ase na. To height ase 5.6 ase de moi. To etu feet te nolobo moikhan na, 5.6 to moikhan centimeter te convert kurile to kiman hobo? 170 centimeter ase na height to. To etu 170 centimeter to moikhan meter te convert kurise koile etu to 1.70 na. To etia 1.70 to moi laga height ase de. To etu into kuribo, 1.70 into 1.70 is equal to kiman ahibo? 2.89 ahi ase na. To etia he moi laga weight to ase 58 aro height ase 2.89 na ase. To etia 58 divided by 2.89 to kuribole 20.0, 20 ahi ase. To moi laga ase BMI to 20 ase na. Etu ase. To etu ekdam easy ase na. Moikhan la weight lobo, etu piche te moikhan la height to meter te convert kuribo na. Feet para meter te convert kuri kena etu weight divided by height kurise koile to ene tate BMI to olabo na. Etu bishi easy ase aro etu jani kena thakibo lage na. Etu ase. To aji la video tu etu thakise. To bhal lagise koile like kuri dibi, share kuri dibi. Aro kunuba channel te bi notun bi ahi ase aro subscribe bi kura nai koile to morom para subscribe kuri dibi de, koina janai di ase de. To chalo, next video te log kuribo. Bye bye.